belai kha khammani kok miyawo thik phungo atkasa bankundri phayoi chini Ramshankar OBC village ni mosrai kamio je phaiching te bankundri thangka ayango bebak nok rok subai kalangkha belai wana masingcha obo haiti nok rok subai kalang mani yang buhang rok pujai kalang baikha yang rabar bagan rok jotono subai kalang baikha buhang kotor kotor subai kalangkha ahaino seseng corona virus no tui wana lai khulok yang lai tongmani jarawo obo haikai nobar kotor rok phayoi bankundri nobar rok phayoi chini dokhani bisingo belai khlaioi jongjal onglai tonglai khaseng abon bagai जों belai wana laijak obo hai rok kotor kotor nobo kirinani nobar kotor nobo kirinani ahaino se nok huk tangai mayang tongmani jorao जों tang nok huk bo tanglainani aboni bagai chini kobalo hoito bofur जों yak kakno oboroni hoite belai wana laijak nai tongjanai khajan takte buhuksang narok jotono sotorko tongbaidi chini thinangni bagai tai obo hai nobar kotorok rok kotorok ni jorao जों बाहायके मुकाबला खायनाय आमन बागै जतना आगुयै फैजाबाय हamba